Si, nos tin gesprek basta largo, mas tanto di varios punto, incluyendo educacion, unda nos tambe mester tin hopi atencion mester wordo duna na educacion, sector di educacion na Aruba. Nos a papia di diferente leynan cu nos ta kere nos por tin miho handhaving na Aruba y mas compliance. Y nos a papia, claro, di turismo en general y di direccion y strategia di turismo, cu nos ta sinti cu a bira hopi urgente cu nos mester scucha di comunidad, cu e comunidad ta pidiendo pa tin un strategia diferente pa turismo bay dilanti, unda nos ta enfoca mas riba calidad en bes di cantidad di turista. Anto, esey nos ta kere algo hopi urgente pa nos por colabora riba dje y pa cuminsa tuma algun decision dificil kisas, pa por cambia e manera cu nos ta haci e industria exitoso. Si, e topico di forsa laboral y escases di empleado ta un topico hopi grandi, hopi importante tambe, cu tur hende den tur sector ta sufriendo di dje, cu tambe mester di algun decision urgente pa yuda. Un di e maneranan cu por yuda ta cu e proceso di, dus no necesariamente pa trece mas persona, pero pa e proceso di werkvergunning por bay mas lihe, mas eficiente, cu por lo menos no ta perde un candidato, pues ta tardando mucho pa haya un werkvergunning. Dus, pero tin hopi solucion chikito asina, por ehempel, cu un hende di Hulanda, actualmente un hende di Corsou por ta por bin Aruba cu un proceso mas facil di werkvergunning, pero no di Hulanda. Pakico no inclui Hulanda tambe den e tipo di personanan cu por haya un werkvergunning mas lihe y no ta keda pa semper na Aruba? Wel, manera mi a menciona awor, e desaroyo no mester bin den volumen. E desaroyo cu nos mester tin awor pa un cambio di strategia cu nos ta enfoca mas riba e turista. Dus en bes di hisa cantidad di turista cu ta bin Aruba, pa trece e tipo di turista na Aruba cu ta gasta mas. Dus bo por crece bo economia door di crece e cantidad cu ta wordo gasta na Aruba, sin crece e cantidad di persona cu mester bin Aruba. Anto, esey kiermen cu bo mester bay inverti tambe den Aruba ta un destinacion cu tin mas balor. Dus nos tin hopi cos, ma nos cayanan, nos mester drecha nos cayanan. Tin hopi cos nos mester inverti den na Aruba, nos infrastructura di Aruba, pa nos por yega na por ta cobra mas, sin trece mas hende. Loke mi a menciona caba, mi ta kere mester revisa kico ta e strategia di cultura stakeholders, no? Dus ta claro, Aruba Tourism Authority ta parti di conversacion, AHATA ta parti di conversacion, tur hende ta parti di conversacion, di kico ta strategia, kico ta maneho cu bo ta bay tuma, pero na Aruba tur cos ta conecta tambe, no? Bo ta conecta cu educacion, paso di nan bo ta haya bo workforce, bo mester conecta, dus e no ta solamente e Ministerio di Turismo, anto nos tur mester bay traha hunto pa yega na un strategia cu nos por yega na un forsa laboral, nos por yega na un nivel di servicio y cu nos por yega na un strategia di turismo unda por ta tin menos cane. Por ehempel, por haci un estudio di kico ta e inversion, kico ta e beneficio na nos economia di cada sector di turismo. Anto, bo ta bay wak cua ta esun cu bo ta enfoca mas riba dje. Bo tin di cruise, por ehempel, bo tin esunnan cu ta bin cu ta keda algun anochi, bo tin cu ta keda hopi anochi, mas bo ta bay analisa cada un di nan pa wak cua ta esun cu ta contribui mas y cua ta esun cu bo ta desea mas pa tin na Aruba. Dus ami ta kere loke ta importante ta cu strategia nobo, anto pa ta claro y pa scucha tambe di comunidad. Comunidad ta bisando cu nan no kier mira mas edificio, nan no kier mira hopi mas turista bin, anto esey ta algo nos mester scucha, anto bin cu strategia hunto y tuma decision. Dus loke tambe ta falta hopi biaha na Aruba ta nos ta traha hopi rapport, nos ta haci hopi analisis, nos ta papia di cos, pero ta tempo pa tuma algun decision dificil.